Bwanyima y'okumutoroboza, ogu bakamuhindura baamuta omu ishomero erindi kandi ogu tumushangire aha ishomero ry'omuri Kebisoni ahu atandikire kushomera kandi obwahati Julius Mugumya orikuteekateekwaho kuba yaatorobwize omwana ogu aburize amaisho bwanyima y'okumanya ngu naahiigwa ofiisi ya rdc. Ngyerezeho ku naahurira omu rugambo nk'orwo, nagyezaho kucondooza kureeba omwana yaaba ari omuka omwe, bangira ngu omwana omuka omwe ngu tarimu. Kandi turiyo nitugyezaho kuronda abo abantu ababaire bashutamiire fayiro y'ogwo omwana Bugungani ba OC waareeba nimugira nti aine okuhandiika kumpandiikira ripoota okworeka ngu ahabwaki ogwo omushango gwa defilement gumazire obwire buraingwa. Ahabwaki noogira ngu suspect ari Kampala kandi barikutugira ngu yaari Murama aha rufu. Edison Kananwire ori CID ahabwa Police Post ya Buhunga na Cleophas Ahimbisibwe nyina w'omwana ogu behakiine ebirikugambwa ngu ebintu babaire nibenda kubimara kitaka. Akinyine kanagagira ngu bakakuha miriyoni okubanza nobanza. Naye mbe nimpurira kare nasimu mbe nimpurira miriyoni itano kantuura ngu bakuhaire mbwenu ekicweka kwonka ebyo nyowe tihaine eki nkugira ki. Mbwenu niiwe oraga niiwe obe noruhura. Mbe nimpurira abantu bakunterera bo ab'omu busente abakariizo aho. Omuntu kaba atakumukwata akantu mureeba omu nagyenda. Oteekateeka kumubona nka ryari? Turiyo turamuronda twamubona haine abu ntiireho kugira ngu bamutatire areebe ki information reero tumukwate ahi baramureebere. Omuntu weena omuri Rukungiri orikumanya ngu naaza omu muze gw'okushambanisa omwana atakahikire myaka 18, ninteekwa kureka ngu naakozesa amaani maingi buri muntu weena ahu ari nituza kuteeka ngu twamushangayo. Nambwenu nyine na keesi endiijo omuri Nyakishenyi, hariyo n'endiijo Bwambara. Amakuru aga gashakwa Dan Basibi. Dan. Reka.